Nenad Maljković. Dobar vam dan, dobrodošli u današnju emisiju 2 u 1. Ako se čujemo, dobar vam dan, mi smo na putu. Dobar dan vama i svim vašim slušateljima. Mi vas čujemo, da li vi nas čujete? Da, čujemo. Odlično. Sada čujemo odlično. Malo sam prije čuo eho u pozadini. Kažem, najljepši pozdravi vama i svim vašim slušateljima. Mi upravo smo na putu za Đurđevac, sutra smo u Slunju. Veselimo se tom susretu i tome što ćemo održati jedno hvale vrijedno predavanje koje to upućuje ljude u kako biti ukloniti azbest iz životne okoline. Najprije da se zahvalimo i vama što ste nam omogućili da to održimo tamo i vašoj županiji koja je odlučila i financijski pomoći sve jedinice lokalne samouprave da se održe te prezentacije. Na toj prezentaciji svi će biti upućeni u kakvoću, to jest karakter tog azbesta, što jest on, kako i mi možemo pomoći da se direktno on ukloni i kako da naši sponzori i svi ostali učestvovanjem svojim udruživanjem ujedno kroz udrugu i kroz zajedničku akciju svi mogu jeftinije zamijeniti taj azbest. Kad je pokrenuta ta akcija? Točno prije 3,5 godine na Krku. Mi smo imali prije u planu to i malo su ovako porođajne muke uvijek dulje traju, ali 20.5.2012. je napravljena prva prezentacija u gradu Krku. A iza toga smo, vi ste grad Slunj je zadnji grad u Karlovačkoj županiji, tako da i Karlovačka županija što se tiče gradova će biti sa sutrašnjim danom završena. Osim vas, do sada su bili Istarska županija, Međimurska, Primorsko-goranska, Zadarska, to su sve već dovršene županije što se tiče gradova. Negdje se i ponavljaju prezentacije iz interesa samih jedinica lokalne samouprave, pošto su se uključili na drugačiji način u pomaganju svojim sugrađana te smještana. Kakav je odaziv ljudi? Uvijek je odličan. Mi do sada imamo... Do sad smo imali negdje oko 6.000 posjetitelja, od toga je negdje oko 3.500 podupirućih članova, tako da je izuzetno veliki interes za zamjenu tih azbestnih krovova i fasada. Na kraju u Gorskom kotaru su i te pločaste fasade od azbesta koje su jednako tako tretirane na sufinanciranje, subvenciju. To jest fond plaća besplatno zbrinjavanje azbesta za fizička lica. I onda iz toga neki su zainteresirani da dođu do toga azbesta da bi došli do te zarade, izdvajaju pola kune oni koji proizvode krovne pokrove i na niz načina, drugačijih načina idu u susret da bi netko što jeftinije mogao zamijeniti taj azbestni pokrov. Sad ja imam pitanje, kakvi su onda rezultati nakon tih vaših prezentacija, da li se negdje već krenulo u zamjenu tih azbestnih krovova i koliko u stvari su ljudi baš zainteresirani, koliko ih je to uspjelo napraviti? Da, pa cifre su impozantne što se tiče samog fonda, on je platio na zbrinjavanje oko 144 milijuna kuna za preko 37.000 kvadrata toga, što krova, što fasada. I što se nas tiče, kad smo počeli akciju na Krku, zadnja 2 mjeseca smo 200 krova na Krku promijenili u 12. godini i sada jednako tako uz sufinanciranje jedinica lokalne samouprave gdje smo napravili jednu koordinaciju na otoku Krku, pa učestvuju sve jedinice lokalne samouprave u subvencioniranju zbrinjavanja tog azbesta. Imat ćemo ovu godinu jednako tako subvencionirano oko 70 do 100 krova na otoku Krku. I istim putem je krenula Istra, sada idemo i sa prstenom Rijeke, to je Primorske-goranske županije, na isti način da bi se pomagalo zbrinjavanje, jer na kraju krajeva to je problem cijeloga društva, ni pojedinca. Očito da tih azbestnih krovova ima u svim županijama u našoj zemlji. Da li možda ste imali nekakve podatke o tome koliko ih u stvari ima? Da li je to onako dosta zabrinjavajuće s obzirom na to da, evo, kao što ovdje piše, posljedica tih azbestnih krovova i fasada oboljevanje od karcinoma pluća?
Pa nije samo od karcinoma pluća, taj mezoteliom je još gori, on je 100% smrtonosan. Od karcinoma se još da čovjek izvuče, azbestoza je negdje alpari, cirozi jetre, to je jedna progresivna bolest, ali i zalječiva, ne mora neko umreti od toga. Međutim, najprije da ne strašimo ljude, nije to toliko smrtonosno kao nikotin, recimo, pa se ljudi ne boje nikotina. Kancerogen jest, to davno se zna za njega da je kancerogen, Hitlerovi liječnici su ga obavijestili da je nikotin i azbest u isto vrijeme su ga obavijestili kancerogen. Tako da se to jako dugo zna, međutim, mislili su mnogi da tako na neki način ne djeluje kad je na krovu ili kad je u tvrdom stanju, međutim, očito se pokazalo da i to djeluje. Ja osobno smatram da je dobro, dva zla izabrat manje, pa ga uklonimo iz životne okoline. To je najmanje što se može desiti, a ljudi umire godišnje od 60 do 80 ljudi u Hrvatskoj. Nije to neka velika brojka na broj stanovnika, ali je jako, jako velika kad se to dešava vama ili nekom bližnjem ili prijatelju ili familiji. Da, kad bi pogledali ovako na krajeve, znamo da su se najviše koristili upravo u krajevima gdje su zime malo ovako jače, možemo tako reći. Znamo na putu prema moru da je to Udbina gore gdje ima puno snijegova, Delnice i tako, čak su i fasade korištene, pa evo, kako na tom području da imate kakve rezultate? Pa rezultati su impozantni što se toga tiče interesa i samog mijenjanja tih azbestnih krova. Naime, nama je išlo nešto sasvim jako dobro na ruku, to je dobro došlo. Ti krovi su stavljani 60-ih, 70-ih godina, po defaultu su propali i treba ih se mijenjati sada. Znači sad su došli u ono najkritičnije stanje kad se truse, kad se mrve i kad ih treba zamijeniti. S jedne strane, s druge strane, Bogu hvala, država i fond sufinanciraju zbrinjavanje, to jest plaćaju fizička lica besplatno mogu zbrinuti taj azbest. To je jako, jako dobro i stoga se razvila cijela ta priča, iako je naša sama priča krenula od udruge, naša vizija i naša misija je bila da se ukloni taj azbest iz životne okoline. Nismo krenuli s time da bi imali sponzori, da bi negdje olakšali tu priču, dešavala se u hodu i dešavala se sama po sebi, da su nam prišli mnogi koji su htjeli učestvovati u tim akcijama, tako da imamo jedan veliki broj sponzora koji sufinanciraju, subvencioniraju, daju niže cijene. Jedinice lokalne samouprave također sad subvencioniraju one koje mogu, nisu sve u stanju ili u situaciji, ali svi su počeli, cijelo društvo se organiziralo, udružilo da uklonimo taj azbest iz životne okoline, što je to za nas hvale vrijedno i mislimo da smo u toj akciji apsolutno uspjeli. Prošli smo do sada više od 70 prezentacija, praktično 70 gradova, to jest jedinica lokalne samouprave. Sve ukupno ih ima 128, vjerujemo da će sad nakon reorganizacije toga biti nešto manje i uputno je to da se sada barem iskoristi ta prilika da ljudi pomognu svoje sumještane. Kakve su reakcije ljudi? Pa izuzetno pozitivne, izuzetno nas dobro podržavaju. Mi se veselimo tim reakcijama, do sad nigdje ne bilo negativnih, apsolutno niti jedne, uvijek su zainteresirani za to što znači azbest. Mi na prezentacijama dajemo točno do znanja što jest azbest, koji se oboljenja mogu dešavati. Normalno da u tim situacijama pokušavamo smiriti neke tenzije što se tiče vodovoda, kanalizacije, strahova i tako dalje. I tu treba biti vrlo hladne glave i prići vrlo sabrano pristupiti tome da se nešto učini pozitivno u ovom momentu kad se može učiniti. Zbrinjavanje, evo to me zanima. Jel se to zbrinjava na našem terenu, tamo gdje se provode akcije? Da, imate vi kazetu svoju, tako je. Svaka županija jest trebala napraviti svoju kazetu, ali nije, do sad ih je napravljeno 16-17 kazeta, ja mislim, ali u neke županije imaju po 3 kazete kao dole Splitska, tako da je, ja mislim da je negdje oko 15-ak, vjerojatno 14-15 županija riješilo taj problem. Vjerujemo da će do kraja i svi ostali riješiti do ove godine, da bi svaka županija imala svoju kazetu, što imaju obavezu, ne? Onda bismo to zbrinjavali na takav način. Prije smo to izvozili i plaćali taj izvoz. Izvozilo se, zbrinjavalo se u Njemačku i u Austriju. Njemci su to betonirali u ceste, koliko ja imam informacija, ili su zapunjavali stare rudnike soli. Austrijanci jedini imaju spalionicu po pitanju tog azbesta, tako da sada i mi imamo te kazete gdje se to zatrpava, betonira, tako je, da. Mi postoji niz načina i mi bi mogli kopirati te načine zbrinjavanja, ali ovaj je jednako tako dobar. Udbina je već otvorila i drugu kazetu, tako da. Odlično.
Eto. Dobro, eto gospodine Marković, hvala vam lijepo na ovom javljanju. Sutra se vidimo i čujemo ovdje u kinodvorani Pučkog otvorenog učilišta u 11 sati. Evo ono što smo još počitali samo da je prije samog predavanja bit će tu i prezentacija sponzora. Da. Prije samog predavanja oni sat vremena uvijek prije dođu sa svojim proizvodima ili panoima tako gdje se reklamiraju. Normalno da je uvijek upitno, pošto smo mi toliko akcelerirali naše akcije da smo prošle godine imali 34 prezentacije. Normalno da oni ne mogu pratiti svih 34, dolaze tamo gdje im je ovako interesantno, bliže gdje je moguće. Uglavnom neki će sigurno doći, pogotovo proizvođači limenog pokrova, Termag ili vidjet ćemo Nexet Ondah, ali uglavnom kroz prezentaciju mi iznesemo sve što oni daju, na koji način daju, što se može dobiti, na koji način što jeftinije. Volio bih da svi dođu od naših sponzora, onda se ipak opipa materijal, vidi ga fizički koji je, da li ići na njega ili ne. Ja znam da je kod vas vrlo interesantan zamjena za azbestni krov, to je sal, da se dispozicija krova ne mijenja. Pretpostavljam, rekli su najavili su se da će doći onda limeni krovovi koji su izuzetno jako popularni u goranskim dijelovima, pa evo kad dođu moći ćete direktno na licu mjesta vidjeti otprilike šta se može dobiti. Hvala vam lijepo na ovom današnjem razgovoru. Evo sutra u 11 sati je predavanje Uklonimo azbestne krovove u Slunju, tako organizaciju Udruge Moj otok. I ulaz je besplatan, dođite svi. Naravno. Hvala lijepo i sretan vam put. Hvala vama, još jednom lijepi pozdrav vama i vašim slušateljima. Hvala. Pozdrav.